hake miani o si bihiya romjak 24 hours ni bising no hake amte hai borok rong no lokorong ni bwskang se khiklai re nang haji amte hai borok no saprak jage sa thik tong ya haji hake nai mathang bedek rok mo amte hai kena action na nango jesu amte hai case fire khlai jaga ke pla no amno arrest khlainen nang amte hai keno hake o kok tuma mia bubagra ni khunjo khanai mani loilogino bo post khlai Facebook o bini YT bini leader song no bo koika o borok no o culprit hake o samung sitra khalai nyo case ready nei hake mia sanjawo West Tripura hake Agartala PSO thangai case like bini mongai hake mia amti ke thansa ke thanglai case remani loilogino nukja khatini amoni result a je samung sitra khlai nai a sui bihiya romja khatini hake amoni tui norok tong sanam chung bini makhang nugui bono kabi tong tepse saprang nam chungo hase tepse kabro saprang nam chungo amche ke joli suka hase tago joli tong hase amti bororong no hake amno chung chini Tiprajwk rong no sanani mu chungo Tiprasa rong no bo event hake amte hai auto kuno ka sa town no tong bo kisa sotorko ko tong di hake video ro khlaimang hake belekin chana mia rong ne hake tuma hamale kasa proof nargi ma hake nang amo jesa jaga pano nini anchawo hake mia amte ka auto amte ke khlai mani samung sitra khlaijang mani Romphre khlaijang mani amte ke o khorokcha bwrui bo video khlainari ge ke bini thani proof sik tongla khamu bo bukhok bai sama bai jime amsuk proof ingya hase amani bagina amde hai video khlaima ke beleke chawo norok kaisa sik amte hai situation no khlai tong ke joto borong ro siwina rakdi hake beleke na hambai chini Tiprasa leader rong no especially Bubagra tai YTF TWF TISF jot hemrang ni mungoi police PSO fire khlaimani hake belekina hambai borong no marwo amte hake na kahamni lama o busawoi tebo samung khlai tong di norok amono salkatang se amte hai khajak tong gai hoto saktuk belekino kirima singsa amani bagino sotorko tong na nango joto borong no tuma hamale o khoroksa ya kwbangma borong amte hai hamya tongo amani bagino niji sak no sotorko tong na nango hake amte hai kino Tiprasa rong ni kun kasa situation ni bisingte amte hai catch rok ngi tong ha kun kasa amte hai news rok klai tong ha ka ang fla information ha ka ang kok tumarane bagi try kayo hake nora andi keno channel no bo subscribe khlai tundi please hake andi keno Bubagra no bele ke hambai andi ke Tiprasa rong ni bisingo kaham hamya jorao bo bsawi tongmani bagi te bini je leader tongnai bini tolao tongnai rong no bo andi ke koimani bagi o je samung hamya khlainyo romna ni bagi hake andi keno Tripura mothani kwbangma leaders tongnai robo post khaleka te Saronjit bo amono post khlaika je o je samung sitra kanyo romani bagi Tripura police no hambai janukha hake chung nukjak wa amte hai situation je Tiprasa rok amte ke satok pito khlaijak tongmani amte ke hamya samung khlaijak tongmani amte jorao sobo samung nang hakai Bubagra songno besirbak bwskang agugui phaio haipeno baksa buksu khoroksa khorokni Tiprasa rok borono beleke hamya sawi mano hake amte hai Tiprasa rok ni bagui kaham hamya pro bwsanai borno se Tiprasa rok kaham klai bwkhao toni wei mung toni wei ton na nango amte hai hamya saya wei kaham no sawi tong na nango Bubagra song hairong no hake ba amte ke kaham samung klai thang tu Bubagra song te bini tola leaders song ne rok Tiprasa leaders song ne rok borok ba amte ke Tiprasa ni bagi samung kaham no klai thang tung tuma hamale chung nukjago chini Tiprasa rok kwbangma thaijaga no norok sana thang kang jota amsu khulugu sana mu chungdia town no kwbangma norok nukona chini ektar phanang tung chini police ni khlainai bwsa rok panang tung amte ke satok pito khlaijak mani hapen mi ni oji samung sitra khlaimani hake Facebook rok viral mani yagulo kwbangma wanji bosong rok bo logi rekha je o samung hamya khlainyo flat ke romna ni bagai borbo koilekha hake belekena hambai borok no bo amoni baginyo amti samung hamya khlainele bojesa dormo bojesa jati phanangoi tongtu bo samung hamya khlainele khlainai hake amoni baginyo amti hai borok no bojesa dofani borok phanang tongtu je dormoni borok phanang tongtu bono sasti renan nango joto miliwi haji amoni bagino kwbangma wanji bosong rok bo borok no chajakliya ante hai borok no sasti renan bagi kwbangma komeni bisingti chung nugo bono kwbangma borok no sasti redi hake chung amti lama rok nugo rok nei sabai kwbangma wanji bosong rok bo amo chuang ngai hai athar pathar ngnai rok nei hake amoni bagino omono kwbangma sasti no renan amti borok rok no angkai haji amti police jogo toniwi ko tiklai jangnai amta amsu kotor kesia amani bagi tiklai jangnai hake tebo sasti kotor kasirna nong hai saprangna mangsu musungo amte borok rok no sapraga ekdum pra tia kosa karna nangjau haji apro saimane bo bete hemato rasuri ke step thik haji
Haiki tinin video amsungno noro video no sajak like klai di te comment klai sa de ang je kok samani bahima tong sajak video like klai di je share klai di channel subscribe khadi bell icon click khadi je pro katal video dawo nongoro notification sogin ni bagi jotono kaham tong badi sotorko tong badi khulumka hambai.